Hello, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na. Zoo siab no nej rov qab nkag los rau kuv tus channel Khwv Nyiaj Online no. Hnub no ces kuv los mus qhia nej hais tias yog nej cov uas nyuam qhuav nkag los rau hauv Skyway no nej xav los mus khwv nyiaj nyob rau hauv no ces yuav li cas, ces kuv yuav los mus qhia nej kom nej nkag siab txog. Thiab nej tshaj nrhiav tias Khwv Nyiaj Online no ces nws yuav tshim kuv tus YouTube saum no. Qhov cov video no ces kuv cov, koj pom cov video no ces yog kuv cov video ces koj yuav nkag mus saib los tau. Yog koj nrhiav rau kuv tus kênh channel yog Vaj Xyooj Khwv Nyiaj Online no ces nws muaj ntau zaj video qhia nyob rau qhov no lawm, koj nkag los saib los tau tag nrho. Hnub no ces kuv yuav los mus qhia txog tias yog tias koj nyuam qhuav nkag rau hauv no koj yuav xav los mus khwv nyiaj rau hauv tuam txhab no, xws li yog tias koj mus giới thiệu rau lwm tus es koj tau nyiaj bonus los nyiaj peev no ces koj yuav ua li cas. Ces hnub no kuv npam tus tài khoản tus phooj ywg no li nyuam qhuav đăng ký tau tsis tau mus, ces yog koj xav los khwv nyiaj ces koj nkag mus rau qhov no na. Koj pom qhov, koj tìm mus rau qhov đối tác no yom, yog lus Nyab Laj ces koj tìm mus rau qhov đối tác no na. Li Meskas ces koj nrhiav rau zaj ob nteg hlo no. Txuas li no ces koj nkag mus rau zaj thứ peb na, zaj uas các công cụ của đối tác no na. Ces koj nias mus rau qhov no ces nws yuav tshim rau đăng ký, koj tsum đăng ký kos npe hợp đồng ua ntej mas koj thiaj li yuav tau. Koj pom tau li tias thứ nhất là tư lệ tham gia vào chương trình đối tác thì hãy chấp nhận các yêu cầu thỏa thuận. Lawv tias yog tias koj xav los mus ua hauj lwm nrog lawv no ces koj yuav tsum kos npe rau lawv cov thỏa thuận no, ces koj nias mus rau qhov thỏa thuận đối tác no, koj nias rau zaj xiav xiav no, ces nws yuav khiav mus rau qhov no. Ces koj thaum yuav tshim ib daim ntawv thỏa thuận no, tiam sis daim ntawv no Nyab Laj xwb ces koj tsis nyeem los tau, koj nias mus rau qhov tôi đồng ý no na. Koj nias rau qhov tôi đồng ý na. Koj nias rau qhov tôi đồng ý. Yog tias koj paub ntawv Meskas koj nyeem los koj nyeem tau, qhov ntawm no ces nws muaj txhua nrho qhov lawm koj los mus nyeem xwb. Thaum koj nyeem tag lawm ces koj nias rau qhov tôi đồng ý no na. Koj nias mus rau zaj tôi đồng ý, zaj tom kawg sab cuab no. Thaum koj nias tag li no lawm ces nws yuav tshim mus rau qhov no ces lawv tias ua ntej uas koj yuav los mus koom tes rau peb ces koj tsum nyeem kom koj nkag siab ua ntej uas koj yuav los mus koom rau peb no ces koj nias mus qhov zaj ho kawg nkaus no ces koj los mus nyeem. Koj los mus nyeem cov no ces nws muaj txhua nrho rau qhov no na. Ces koj nias mus qhov xem các quy định no na. Koj nias mus ces koj nias mus qhov tiếp theo no xwb na. Yog koj nyeem ces koj nyeem kom tag, koj tsis nyeem ces koj nias mus tiếp theo xwb. Kuv twb muaj ib zaj video nyob rau kuv tus kênh channel A Vang Vlog lawm, twb hais meej meej qhov no lawm ces koj nkag mus saib qhov ntawd xwb los tau. Koj nias mus, koj nias tiếp, thaum koj nias koj pom no qhov plaub yim no ces koj nias txog qhov yim yim ces nws thiaj li tas na. Koj nias mus xya yim, yim yim no tas na ces koj nias mus rau qhov tôi đã nhớ và xin cảm ơn, ces koj nias mus rau zaj no. Thaum koj nias rau zaj no tag lawm ces nws mam li tshim cov link uas koj yuav xa rau lwm tus na. Ces qhov no yog nws muab cov link rau koj pom na, koj pom zaj tus link thứ ib no yog trang chủ, yog tias koj xa tus link rau lawv ces thaum lawv nias tus link ces nws yuav tshim li no. Thaum lawv nias tus link ces nws yuav tshim li no. Ces thaum tshim no ces lawv nyeem tag nrho lub tuam txhab no, yog tias lawv nyiam thiab lawv xav ua no ces lawv los mus tso npe no ces kuj yog koj tus, kuj yog nyob hauv koj thiab, hauv koj tus app thiab. Thứ ob, yog tus link thứ ob no ces koj xa rau lawv ces thaum lawv nias mus tus link ces nws yuav tshim li no. Nws yuav tshim no thiab tus no koj tus ID na, tus ID no koj li na. Ces thaum lawv nias mus rau no ces nws yuav tshim công nghệ txog cov tsheb Skyway no. Thaum lawv saib tag cov tsheb no lawm, lawv nyiam lawm thiab lawv los mus tshawb nrhiav tag lawv nyiam lawm no ces lawv yuav los mus nqis peev. Thaum lawv nqis peev rau tus link no yog koj li thiab. Tus link thứ peb tom no ces koj xa rau lawv, thaum lawv nias mus ces nws yuav tshim li no. Nws yuav tshim li no ces lawv los mus nyeem seb lub tuam txhab no ua txog yam dab tsi, nws zoo li cas ces lawv yuav los mus nyeem txhua txhua nyob rau qhov no. Ces thaum lawv nyeem tag lawm, lawv nyiam lawm, lawv pom tau tias zoo lawm, lawv tso npe rau qhov no thiab tso npe rau qhov no lawv đăng ký, ces kuj yog koj tus app thiab, kuj yog koj tus app thiab. Tus link hauv qab kawg nkaus yog tus link uas koj yuav xa rau lawv tso npe. Thaum koj hais lawv nkag siab lawm, lawv xav tso npe kiag ces koj xa tus link rau lawv. Ces thaum lawv nias mus ces nws yuav tshim li no. Nws yuav tshim li no ces lawv tso npe rau hauv xwb. Hauv zaj video tso npe ces kuv twb muaj nyob rau qhov no lawm, nyob rau hauv kuv tus channel lawm. Lawv nias mus rau qhov no ces muaj qhov tso npe, tiam sis mas vim tias tus tài khoản no nws tseem muaj tseem đăng nhập no lawm ces tsis muaj ces thaum lawv tso npe ces nws tshim li zaj video kuv tau qhia nyob rau qhov no uas yog hais txog qhia txog tso npe rau lub tuam txhab Skyway no ces kuv twb, qhov no lawm, kuv twb qhia rau qhov no lawm. Qhia tso npe yom, qhia tso npe Skyway na los yog qhia yuav stock Skyway los yog qhia tso npe ces twb muaj ob zaj video qhia tso npe lawm, koj nkag mus rau ob zaj no koj saib xwb ces koj ua raws tau lawm. Los yog tias koj xa rau koj cov app saib los lawv ua raws tau. Thaum koj xa link ntawd ces koj xa cov link no rau lawv xwb ces koj yuav tau. Thiab yog tias lawv los mus nqis peev no ces koj yuav tau nyiaj bonus yog li lawv nqis peev cov gói đầu tư. Muaj ntau gói đầu tư li, xws li yog tias lawv nqis peev gói 1000 đô no ces koj tau li 150 đô, yog tias lawv nqis peev 2000 đô no ces koj tau li 300 đô. Ces qhov no kuj yog ib qhov hauj lwm uas yog tias koj xav los mus ua thiab yeej tau tag nrho. No kuj yog ib txoj hauj lwm zoo uas koj yuav mus pab tau lawv muaj cổ phần lub tuam txhab no thiab. Tom qab no tias lub tuam txhab no IPO thành công ces lawv kuj cov nyiaj kuj loj hlob mus lawm siab heev thiab. Ces no kuj yog ib txoj hauj lwm zoo thiab, tsis tas ntawd los koj tseem tau nyiaj los mus pab rau koj lub neej thiab. Ces qhov no kuj yog ib txoj hauj lwm uas koj los mus tshawb nrhiav kom koj nkag siab thiab los mus ua. Yog ntawd ces leej twg nyiam thiab los xav los mus ua no los tias qhov twg tsis nkag siab no los hu rau kuv tau, los comment rau zaj video no kuv mam li pab koj. Yog tias koj tsis muaj, koj tsis tau muaj, koj tsis tau tso npe thiab tsis tau paub yuav ua li cas no ces koj los mus saib kuv cov video nyob rau hauv kuv channel Khwv Nyiaj Online no thiab yuav los mus qhia rau koj. Thiab kuv twb tso ib tug link nyob rau hauv qab kuv cov video los yog tias hauv video no lawm, koj nkag mus tus link hauv thiab los tso npe xwb ces koj yuav tau. Thaum tso npe tag lawm ces koj sau ntawv rau kuv tus Messenger kuv twb tso rau hauv qab mô tả no, ces kuv mam li pab koj thiab yuav ua li cas kuv mam li qhia koj ntxiv. Kuv zaj video no ces los xaus li no xwb.